Kulo cerita sedikit tentang Mbah Sahal. Mbah Sahal itu sepupu Mbah Kaulo. Terus dulu kalau perinan di sarang itu sering di rumah kulo teng Mbah. Karena Mbah Sahal gak ada ibu asmane Badiah, Mbah kulo kandung di ibu namanya Sofia. Sofia niku Mbah Badiah. Terus kulo Mbah Sofia ini garwa namanya Idrus. Idrus niku bin Umar. Mbah Umar gak ada garwa namanya Maimunah niku Mbak Yuni Mbah Bedawi. Terus kula niku generasi ke-6 saking Mbah Abdul Aziz. Mbah Muat nih ke-4 saking Mbah Abdul Aziz. Terus kula niku pokoke potongan kalah lah teng mriki niku potongan kalah. Terus di antara cerita basal sing kula kenang saking bapak niku ada seorang kiai dari Demak. Mboten kula perlu sebut, mergi termasuk dineng nih. Kiai ini niku Khalil Mbah Mahfud mboten rawuh terpaut sehari. Sowan Mbah Sahal itidar yai ngapunten kula boten saged rawuh oleh Abah mergi wonten uzur ngeten-ngeten. Ternyata Mbah Sahal jawabe lucu. Apa sing do teko gak duwe uzur. Dadi Mbah Sahal jenis kiai yang gak nerima alasan. Akhirnya kula niku niki boten GR. Sakjane kula niku sesuk gak ada acara teng Jakarta, tapi eling-eling Mbah Sahal iku ketoke wis ra ono uzur. Apa sing do teko ora duwe uzur. Itu ilmu yang saya ingat terus dari bapak. Lan kula Khalil Mbah Zubair zaman kula teng Jogja niku mboten nate mboten teko. Kula nak diundang pernah sepuh niku nggih teko. Tapi paling kacau lek Rosin aja ngundang tiap bulan. Karena saya ngajar di Ma'had Ali ini tersih matolek tersih saya lah setahun pisan. Gara-gara nggih dineng tenan. Gara-gara ini wau. Jadi semenjak niku kula mboten nate nak salah terus gak ada alasan teng Mbah Mun, pergi gara-gara teori ini bahasa Allah. Apa sing do teko gak duwe udzur. Ya semua orang kan punya acara keluarga, apalagi kiai-kiai sing pun payu. Kan ya sering manggung. Niku apalagi tadi Pak Ubed itu cerita punya rumah 3, sak penghuninya ada dia atau itu pun ribet. Tapi logika itu, ini kalau cerita ya, saya kan sering baca waktu atus dawuh Pak Muat, kalau sering baca. Ada ayat, saya pernah cerita sering itu di Ma'had Ali di Sarang. Bedanya Mbah Sahal dengan Mbah Mun. Jadi itu kayak jadi penelitian tersendiri. Sama-sama dididik Mbah Zubair, sing Mbah Mun gampang nyepuro, sing Mbah Sahal itu ndak. Kalau ditaklid di Sarang itu dalile piye, Gus? Nak dalil sing nyepuro ketoke gampang. Artinya kiai khasnya kan gampang nyepuro, tapi nak dalile nyepuro iku apa? Jadi serodok kangelan golekno dalil sinten? Mbah Sahal nih. Ternyata teori yang dipakai Mbah Sahal ini setelah kula kaji, ya sengaja memang. Kula niku ini kenangan saya neliti tafsir. Setiap mau surat Baroah mesti eling Mbah Sahal. Di surat Baroah itu ada teori dan itu pasti benar. Ketika Rasulullah SAW badhe perang gitu ya, zaman itu sering perang ya karena musuhnya juga menyerang kita. Niku reaksi itu pakai teori matematika, pakai teori baku. Orang yang berpikir Rasulullah nggak boleh sendiri berangkat perang, pasti tidak minta pamit. Karena tidak akan membiarkan Rasulullah ke medan laga sendiri. Maka nali ahlil Madinah wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-Rasulillah wa la yarhubu bi anfusihim an-nafsi sak terusin. Sehingga Quran itu pakai teori sederhana. Tapi kalau orang itu munafik, pasti berpikir ben Muhammad berangkat dhewe kok enak. Aku neng omah wae lah, ben Muhammad urusane Muhammad. Orang munafik itu secara lahir itu mukmin. Sehingga Allah ketika orang munafik pamit, ya Rasulullah saya ini punya keluarga, syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Orang munafik itu pinter. Kita punya keluarga ya Rasulullah, punya harta. Tolong diberi izin untuk tidak ikut perang karena syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Mereka sopan minta maaf. Kanjeng Nabi karena orang baik, kira-kira sing dinut Mbah Mun, ya ora apa-apa, nak sibuk keluarga ya ora apa-apa. Tapi Allah enggak terima. Allah terus bikin satu kaidah. La yasta'dzinukal ladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Wong sing mentale iman pasti gak pamit. Mergo ora rido Kanjeng Nabi perang dhewean ra dewangi. Terus sing pamit mesti innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billah. Angger sing pamit berarti ora iman. Ya sudah terus. Jadi akhirnya jadi ana acara alumni kok amen pomat pamit, berarti dhisikno manggunge timbang masae ngono kira-kira. Niki mboten nyindir niki fakta nih maksudnya ini cerita wae. Jadi semenjak niku kula niku ora jenis wong pamit. Nah, wong sepuh lho niki cerita
Nak sing ngundang terus niki mboten nyindir ke cerita ilmiah mawon, cerita membaca, baru kayak membaca. Jadi kaidahnya di surat Baroah itu jelas. Orang yang punya iman terhadap Allah dan Rasul atau kepada Allah dan Rasul, mungkin digugat ahli bahasa Indonesia, alat tak dia terhadap apa kepada. Ya ribet, kalau Nurian sering nerjemah, kalian Profesor Zaini nggih sering debat. Kalau ngenjang insya Allah ketemu beberapa ahli tafsir nggih sering debat. Qul huwallahu ahad itu katakan bahwa Tuhan itu satu. Ono sing debat. Loh, iman tuh nggak cukup dengan katakan, tapi harus yakini. Mergo iman itu tasdik. Akhirnya diterjemah yakinilah bahwa Allah itu satu. Loh, ora iso ngukumi wong Islam nak wis nglafatno anutku bisa daten ati ku nomor loro. Duh bebat ngoten teng ruang sidang tenggene lajeng debat, sisi tok muni katakan, sisi tok meyakini. Akhirnya ana sing rodok pecundang, katakan dan yakini bahwa Tuhan itu satu. Sing ahli kamus gak terima, mana ada di kamus kul tuh katakan dan yakini. Tapi debatnya betah, mergi digaji nak teng Kemenak nih. Lah nak Basul Masail ra betah mergo ora ono sing gaji milih mauquf. Wah ribet. Debat dibiayai nggih mboten bar. Akhirnya ya terjemahan ya ono sing katakan, ono sing yakini, ono sing embos lah. Ya iki kula cerita. Jadi Quran nak ndelok teori niku yang seperti basal nggih dalile niku. Orang mukmin itu pasti nganggap dirinya itu tidak penting dibanding dirinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu disebut wala yarghabu bi anfusihim an nafsi. Sehingga ketika Rasulullah perang Badar dan beberapa peristiwa ketika Nabi, orang-orang yang di rumah itu pahalanya sama dengan kita yang ikut. Karena mereka sebetulnya ada ridho nggak ikut saya. Tapi gara-gara habasahumul udzur, mereka punya udzur nggak datang ke sini. Tapi cara berpikir kalau boleh dibahasakan, cara berpikir Tuhan kalau boleh dibahasakan, ini istilah dalam mantek niku musyakalah lah. Ngono sampean bantah pangeran kok mikir yo ribet. Karena sampean ngono ya ora tau ngaji ning mato, lek di Quran tuh boleh begitu ya khadi'una wa huwa khadi'uhum. Kok nanti Quran mbok debat, mosok Allah nipu. Wa makaru wa makara wa ribet. Makanya penting juga belajar balaghah karena di Quran mau ndak mau harus ada analisis ini jenis apa. Karena Allah tidak pernah khodi', tidak pernah makir. Tapi di Quran ada yukhadi'una wa huwa khadi'uhum. Ada kata wa makaru wa makarawa wa huwa khairul makirin. Harus ada analisis balaghah. Sehingga dari cerita Bapak tadi, ini cerita terus Mbah Sahal tadi. Kula niku nggih nate setengah sakit, setengah udzur betul. Nak mulang teng sarang nggih mulang lho. Nanti sakniki kula sakit lah nggih mulang. Gara-gara terus kepikiran, aku nak lara disalami templek. Sakjane nak ana guru lara ra mulang, nak salami templek ya aja gelem. Ngapunten nembe sakit. Lah iku fair. Wayahe mulang muni sakit, wae salam templek ditampa. Ah, daripada kok ora iso nampa salam templek lara lah mulang. Jadi itu memang apa ya? Satu ilmu, satu pelajaran. Kulo nu terkenal termasuk Ki Enom sing mucal terus nganti sakniki. Meskipun badhe sowan mriki nggih wayahe mulang gitu temu mucal riyen. Mergo wau sering kula lara ngoten nggih wonten mawon tamu sing salam templek 1.000 200. Kadang-kadang nggih kula umumno nembe sakit sedang enggak berfungsi secara agama. Kiai nek lara kan gak iso mulang. Nek iso mulang kudune gak berhak nampa servis kan. Sakjane niki cerita sakjane nek. Tapi kula nate bantah mek Kiai wah sampean menghalangi rahmati Allah. Rahmat Allah wasiat kullasy. Keliru iku Gus teori kuwi. Ya ribet nganggo teori. Tapi ini kula cerita. Jadi saya setiap baca surat Baroah sampai sekarang itu mesti eling bahasa. Karena ana ayat afawau angka lima adzinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina shadaku wa ta'lamal kadzibin. Terus Allah gawe teori, ya lewat izin itu sudah kelihatan Muhammad siapa yang punya komitmen terhadap kamu pasti tidak pamit, pasti ikut. Dan siapa yang tidak punya komitmen pasti pamit. Misalnya alasannya memang betul keluarganya sakit, keluarganya mau melahirkan. Nyawa-nyawa mereka dibanding nyawa Rasulullah itu kan tidak banding. Kalau betul keluarganya sedang mau melahirkan pun harus ditinggalkan. Karena tidak ada orang sebanding dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jelas itu la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min semua sampai samin waladihi wa waladihi sampai wanasi ajmain. Dan itu artinya cara pikirannya bahasa hal kiai yang pamit tadi berarti nganggep manggung lebih penting timbang nekani kholi gurune.
Mergo manggung 200.000 nekane kol gurune malah kadang ngurun nggo sowanan ribet. Jadi nak delok teori niku, siapapun yang enggak datang tuh pasti salah. Orang kok mungkin salah, pasti salah. Kecuali stroke lah niku memang ribet nih. Jadi itu ceritanya bapak, kula kenang terus. Pas niku karena kebetulan sowane bareng bapak. Bapak tapi posisi masih santri. Orang ini yang sowan tuh kiai. Ngapunten yai terus gini-gini. Jawabe basal kita Dik. Apa sing do teko gak duwe uzur. Dan gara-gara ilmu itu juga menjadi pengetahuan bahwa yang sedang teko santai-santai ini jangan kira ini pengangguran semua. Loh justru ini keangkuhan, sing ora teko alasane uzur keangkuhan. Apa angkuhnya? Berarti nganggep sing teko wong nganggur. Sampean tersinggung enggak darani teko wong nganggur? Tersinggung kan? Saya punya kitab Ithaf, sarahnya Ihya. Mbah Mun tuh begitu bangga dengan kitab Ithaf ini. Karena beliau sering cerita sanadnya sampai, karena sanad Mbah Sahal nanti sama. Dulu Mbah Su'aib juga pernah ngaji di sini di Mbah Murtado dulu. Terus Mbahnya Mbah Mun, Mbah Su'aib itu dulu yang ngajinya di sini di Mbah Murtado. Itu beliau cerita kitab Ithaf ini kembali ke Nabi Isa tadi. Karena hadil ummah kata kitab Ithaf, umat ini akan terjaga tidak mengalami kayak yang dialami umatnya Nabi Isa. Gara-gara apa ya? Gara-gara sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau di NU ya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kata gara-gara Sayyidina geger. Makanya dulu pernah ada Kiai NU pidato Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ta'ala ini bid'ah karena nambahi yang tidak ada zaman Nabi katanya. Padahal ta'ala maknanya moho luhur. Akhirnya sing sitok gak terima. Assalamualaikum warahmatullahi tambah ta'ala wabarakatuh. Saking mangkelnya tadi. Saking mangkelnya butuh beda. Ditambahi ta'ala itu gak terima. Ya. Walhasil singkat cerita, kata Said Zabidi. Wa Rasulullah Muhammadun wa in jalla qadru muhtajun ila rahmati ta'ala. Sama si hafal takbirnya. Memang tak hafalkan. Jadi barokahnya sholawat itu betapa cintanya umat kepada Rasulullah, yaitu memintakan sholawatnya Allah wa rahmatuhu wa barakatuh dikasihkan Rasulnya yang bernama Muhammad. Sekaligus hadhi sighah tanfil uluhiyah, dan sighah ini menafikan uluhiyata Muhammad. Maka hadil ummah tidak akan mengalami apa yang dialami umatnya Nabi Isa yang menuhankan Nabi Isa, yaitu Allah pemberi, yaitu kita minta ya Allah saya mohon semohon-mohonnya semua rahmatmu, semua sholawatmu, tahiyat engkau berikan ke kekasih engkau yang bernama Muhammad. Jadi wan nabiyyu wa in jalla qadru muhtajin rahmati. Jadi jelas, cara aturan main jelas, Allah pemberi, Kanjeng Nabi penerima. Jadi hadis sighahnya sholawat itu sudah ngawal hadil ummah tidak akan mengalami kekeliruan kayak yang dialami Nabi, umatnya Nabi Isa. Jadi selain formal Nabi ngendikan la tutruni kama atrotin nasoro, kamu jangan berlebihan muji saya kayak orang Nasrani muji nabinya sehingga kebablasan Nabi Isa dituhankan. Tapi barokahnya sholawat juga proporsionalnya itu terjaga, yaitu Allah pemberi, Nabi penerima. Sehingga kalau kamu baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, selain bukti mahabbah kamu ke Nabi, sekaligus jelas tauhid kamu itu jelas. Allah yang Tuhan dan selalu la syarikalah, Nabi adalah ahabba khalqihi ilallah. Nah itu kalau kita tidak baca tidak bisa. Nah ra maca ya anut ijazah wong-wong niku, selawat 1000 untuk bojo ayu, nak 10.000 iso wayo dan semua ngono-ngono iku. Jadi semua khasiat sing dibakas iku. Khasiat. Kulo nggih melok bingung, kulo niku maca kitab ya sak kaya ora ro khasiat iku, tapi dukun-dukun kok roh kulo ya bingung. Kadang-kadang niku repot. Wong nek ora maca niku repot. Karena tadi ketika gak maca hubungannya. Mulane kula nate ditanglet tiyang, Gus. Cara wae pandemi iki terus mbok kementerian, mbok pejabat ngundang kiai-kiai kon ndonga cara jenengan sepundi. Ora usah. Disangoni tuh ana tiket ketok ra mandi malah izin. Satok ora usah. Dadi nek ra mandi ora ketara, mandi ora ketara kata saya. Karena saya pernah baca, ini lagi-lagi ini cerita barokahnya baca. Inna wa ta'ala idha qadha amron amsaka al-sinata awliyaihi anid du'a kela yad'u fala yustajabu lahum fayaftadihu. Kela yad'u dari kata yad'una ini. Jadi Allah kalau sudah memutuskan sesuatu, adalah para wali itu tidak mau berdoa. Supaya gak berdoa terus gak mandi, kok izin. Jadi artinya tren umumnya kalau Allah bikin idha qadha amron mesti amsaka al-sinata awliyaihi anid du'a.
Delalah ya ora kepengin donga. Yes, pokoke delalah. Lah niku nak terus ditukokno tiket, disewakno hotel, disangoni 10 juta. Jebule pandemi jek 2 tahun kas. Padahal ya aslinya dongane mandi tapi engko-engko. Cara kiai saya iso khilaf, ya dongane mandi tapi engko-engko. Sing order butuhe saiki masalah ini kan. Nabi Musa donga ngenteni 40 tahun mandi. Lah sing order kan enggak mau. Jadi bar donga Senin paling Selasa didelok perkembangan. Ternyata jawabannya Covid masih apa meningkat. Jadi artinya ngeten lho. Misalnya ditakdir kiai-kiai kon donga nggih monggo barokah donga iku butuh pangeran. Syahidun li biftikori cara istilah Said Abdul Al-Haddad. Tapi ra dijali donga ya alhamdulillah ora mandine ra ketok. Baca salah lagi baca. Sehingga nanti kualitas Quran kados kulu wasyrobu seorang Rasulullah mau disifati wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Lho sampean kiai disifati ngono isin. Pak Yai iku penggaweane mangan kadang-kadang ning pasar wisen. Lah ini seorang mursalin, orang yang terhormat. Quran kadang nyifati mursalin itu siapa? Orang-orang sing yaquluna ta'ama wa yamsuna. Itu kan kalau kita tidak baca pasti tidak tahu kualitas itu. Tapi kalau kita baca itu sebagai kiat nafyur rububiyah wa isbatul nafsul uluhiyah wa isbatul ubudiyah. Bahwa Pak, ini rasul-rasul ini setelah tragedi Isa dituhankan. Maka salah satu melawan itu adalah kalau dahar di depan umum, kalau ke pasar ya di depan umum. Dengan demikian ada nafyur rububiyah. Nah, tapi kalau kita baca itu terus ngerti, wah ayat ini luar biasa. Sehingga para kiai yang ketok dahar di depan umum, ketok guyon, ini luar biasa. Karena barokahnya itu terus masyarakat berani takok, berani komunikasi. Riyen Nabi itu kalau ngilangkan haibahnya, nanti wong takok itu urusan ranjang. Masyhur itu kan, Ja'at imra'atu Rifa'ah al-Quradi ila Rasulillah. Terus cerita, ya Rasulullah inna Rifa'ah tolakoni fabatta tolaki. Terus saya nikah sama Abdurrahman bin Zabir. Pokoknya kata ahli hadis di nama itu namanya Zabir bukan Zubair. Terus gimana? Aturidina antarji ila Rifa'ah? Iya ya Rasulullah. Kenapa? Abdurrahman bin Zabir wa inna ma ma'hum mislahid batis saub. Barang itu kiwir-kiwir. Iku yo wani. Maksudnya iki cerita. Dadi baru kayak kiai rada uraan ngono, ya wong wani takok. Mulane kula riyen akrab kalian Mbak Nafen iki penting merokokan. Kowe aja nyalahno aku rokok lho, Hak. Justru nek rokok iku haram sing salah kowe ora aku. Kula kan bener rokok. Lah kok saged, Mbah? Lah iya nek haram ya dobong haram kok dibarno. Aku cek eling kok. Kowe iku darani rokok haram kok gak rokok. Mergo nek rokok iku haram ya diobong. Aku menangi ahli ini. Niki wonten Mbah Muat seksine Mbah Muat dawuh nak haram ya dikurangi. Nek kira rokok berarti jumlah rokok 10 tetap 10. Tapi nak mbok rokok kan dikurang. Berarti sing rokok ngurangi haram. Jadi umpama rokok itu haram lah, itu bener sing rokok jar. Aduh. Lho niku nggih barokah gara-gara kiai sing rada saenake cara zahir, tapi masyarakat bisa komunikasi. Kulo nu sering guyon, barokah guyon kulo sering di ketemu tiang teng pasar, Gus badhe sowan ra usah. Kowe apa? Takok Gus, anak kula niku metu darah kok ngluwahi ngeten-ngeten. Wis anak mekhet wis pokoke khetno 6 dina tapi 7 dina luwihane iku istikhadah. Ra usah sowan, gak usah wis cukup. Jadi barokah rada-rada uraan itu ya penting. Imam Bukhari itu termasuk ngeritik Imam Malik meskipun tidak seangkatan, termasuk Imam Malik tuh kalau ngendikan ilmu tuh mandi dulu, minyakan, terus tabakhur, pokoknya sangat menghormati ilmu Imam Malik. Tapi resiko dari itu orang sowan tuh rapati wani. Tapi itu juga ditulis min fadhaili Malik karena beliau kalau ngendikan hadis mandi dulu terus, pokoknya luar biasa. Itu wali aneh Imam Bukhari. Imam Bukhari itu punya bab di kitab Bukhari namanya Kitabul Futya fit Thariq. Bab memberi fatwa di jalan. Niku sing ditiru Mbah Zubair. Mbah nak cerita kula, Mbah Ber yo saenake. Wis kok kowe wis bener saenake. Mbah Ber saenake. Kadang ning dalan dijegat Mbah mengke bakdo kundangan teng niku mampir nggen kula yo. Digawe gampang ya sama Mbah Zubair. Rasulullah itu pernah badhe haji. Di perjalanan piyambake pas goncekno Fadl bin Abbas. Niku ja'at imra'atun min Khus'am.
Lah Fadl jenenge cah enom Rawangayu ya delok. Dadi mboten cah matolek tok mulai riyen wis Rawangayu delok. Masyhur ambek Nabi terus diwajahi disingkurno lah. Mergo delok imra'atun min khusam. Dan itu yang langsung takok, ya Rasulullah, inna faridatawa ala ibadi adrokat abi syekhon kabiron wala istati wa yasbuta ala rakhilah. Afa akhudju anhu. Ketika fardu haji sudah datang, bapak kula pun sepuh, mboten saged haji. Mun sepuh sangat. Napa saged kula hajikan? Jawab Nabi huji anhu, ya sudah kamu hajikan. Araiti law kana ala abiki denun faqadaitihi. Andai kan bapak kamu punya utang ke kamu sahur, apakah itu cukup? Cukup ya Rasulullah, ya seperti itu. Fadenu wa ahaqqu bil qada. Barokahnya itu terus ada haji makdub. Intinya Imam Bukhari kata sare-sare itu rodok nyindir Imam Malik. Ngapain takok kok sowan bareng. Nabi ku ditakoki wong ya pas ning dalan. Jadi monggo mawon sing khusuk nggih monggo ben ilmu iku wibawa. Nak sing mboten khusuk nggih monggo pancen sedurunge ora khusuk. Lah sing khusuk nggih monggo nak menawa ben rapate ana wong takok dadi ra perlu mutolaah meneh. Dadi kadang-kadang mboten sing bener. Kalau di kanca khusuk tak takon apa khusuk? Wah, nak kula ning dalan wong do takok ilmu ku ora cukup Gus. Niki mboten nyindir cerita. Tapi intinya itu semua pilihan itu monggo lah, asal kabeh itu demi tarbiyati umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Bukhari punya bab Kitabul Futya fit Thariq. Karena tadi imra'atun min khusam takok Nabi, Yunus pas Nabi dicegat. Pas tindakan itu dicegat. Ya Rasulullah, mergo dekne ku nangis. Waduh, Kanjeng Nabi haji koyo ngono nyenengno kok bapakku ora melok. Parani Nabi pas perjalanan haji. Sakjane bapak kula nggih kepengin haji, tapi niki pun sepuh la butuh ala rakhilah. Mboten sowan. Nah, kula bolak-balik teng bis ditakoki hukum, teng pasar pandangan ditakoki, kadang dolanan mbek anak kula ditakoki. Lah kula sebagian ngoten-ngoten niku sing wibawa nggih monggo. Karena ilmu itu juga harus dijaga. Terus kaya Imam Malik niku wis top tenan Imam Malik niku wis tak ngendikan ilmu waduh top wae Imam Malik. Kula nggih setuju ngoten. Kadang wong yo nglamak tenan ya. Ketemu kiai ning dalan, "Ih, kok ning nggonku lho." Waduh. Tapi nak critane Mbah Mun Mbah Zubair niku biasa, ya ora tersinggung. Jadi kiai nggih macam-macam. Lah ini barokahnya baca ini kalau cerita, barokahnya baca kita bisa maklumi kiai yang pakai madzahirul jalal. Karena Allah piyambak kadang dengan madzahirul jalal semua enggak ada yang berani. Tapi kadang Allah piyambak dengan madzahirul jamal sehingga semua orang berani. Pengiran dibantah nggih biasa. Gara-gara pakai madzahirul jamal. Jadi ketika Allah pakai madzahirul jamal itu banyak yang berani bantah. Masyhur itu malaikat juga bantah. Atas alufia mayusitu fiha wasfikut dima. Nabi Ibrahim dia nanti bantah pengiran, tapi bantah saya karena madzahirul jamal. Manja, cara Jawa manja. Israel ketika datang ke Ibrahim, saya disuruh mencabut nyawa jenengan. Keliru kowe. Aku diutus pengiran tenan. Takokno pengiran. Ara'aita habiban yumitu habibah. Aku kekasih pengiran kok dipateni iki model apa? Mosok orang yang Gak keliru. Ya bantah. Karena pas itu yang muncul madzahirul jamal ini cara teori tasawuf. Ya wow bener Mbah Muat baru kayak maca. Kula piyambak ya ora pati roh tapi soalnya maca. Akhirnya Israel matur, "Ya Allah ini logikanya gini. Ara'aita habiban yumitu habibah." Jawab Allah nggih santai. Pangeran ya pol pinter. Ibrahim kandhani. Ara'aita habiban yakrahu ayyalqa habibah. Terus akhirnya malaikat ngeten jari pangeran ngeten. Ara'aita habiban yakrahu ayyalqa habibah. Mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Naam faidan yes, oke nang ngono. Jadi apa ya? Ya lagi-lagi barokahnya baca. Jadi Allah kalau dengan madzahirul jamal itu ya do takok nggih wani. Masyhur Nabi Musa nak dijazahi pangeran niku nggih protes. Amalan napa Gusti paling top? Qul la ilaha illallah. Maksud kula sing khusus wah ger wong gak saged. Yo bantah. Isra Mi'raj itu barokah madzahirul jamal Nabi Musa ya wani. Irji ila rabbik fas'alhu takhfif. Mergo yang muncul madzahirul jamal. Tapi nanti di mahsyar itu Allah pakai madzahirul jalal. Wis wong rawani kabeh. Sampai nabi kabeh sing kekasih kon mikir wong liya ora gelem. Nafsi. Nah, Rasulullah juga kadang pakai madzahirul jamal. Ya sesuai kelasnya ya karena nabi makhluk nggih, pakai kelas makhluknya. Sahabat iki wani gojlok nabi. Nggih kadang-kadang nggih nabi nggih dibodohi. Masyhur jenenge Nuaiman senengane nek ana pedagang keliling njaluk. Ini Rasulullah sing ngersakno dahar bareng-bareng.
Nabi nyongkone nggih ditraktir. Bareng bar, lah niki sing bayar sapa? Nggih jenengan. Jadi dulu sahabat nggih, masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu sering ngakali Nabi. Teng dalem, "Assalamualaikum," mboten dijawab. Padahal piyambake teng pinggir pintu. Bareng Nabi mun kondur karena sudah salam 3 kali. "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Lho ke mau ning omah teng omah. Lah kenapa ora mbok jawabi? Tak jawab jenengan salam pisan. Lah nek tak jawab ping 3. Padahal artinya untung ping 3 timbang tok asalame jenengan ping pisan. Nabi lho iki Sayyidul Awalin wal Akhirin. Dadi dekne ning pinggir pintu jawab Waalaikumsalam lon Nabi. Akhirnya dia ya Allah matur nuwun Nabi telah salam saya 3 kali. Pas itu pakai madzahirul jamal. Tapi ketika Nabi pakai madzahirul jalal, ya sesuai kelasnya tadi. Ka'anna ala ru'usihim at-tayra, semuanya diam. Seakan-akan di kepalanya ada burung saking rawani delok Kanjeng Nabi. Makanya ada sahabat ditakoki, "Kaifa wajhu Rasulillah?" Niku nangis. Sebagian sahabat ditanya, "Kenapa? Saya itu kumpul Nabi puluhan tahun, tapi saya tidak pernah melihat, enggak berani melihat wajahnya Nabi. Maka saya maaf kalau tidak bisa nyifati wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Saking delalah nasib sahabat ini pas ketemu Nabi itu auranya madhurul jalal terus, keagungan terus. Jadi macam-macam, monggo mawon nah sekarang alumni Matolek ngiyai gaya madhurul jamal nggih monggo sing radi-radi uraan niku. Nak sing radi-radi khusyuk nggih pakai madhurul jalal, nak sing ra jelas ya kombinasi nggih monggo. Kuwadang ya khusyuk, mergo pertanyaane angel ben wong rawani takok. Nah ketoke pertanyaane gampang ya sing longgar. Bendarane pinter mergo iso jawab. Itu banyak-banyak pilihan karena barokah napa? Maca nggih ngoten mawon ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.